sar si vang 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 veve mati. Pare school ta toi thekthe, class ta pangtui thekthe detlo. La-an si dover ma? La-an lo. Ante dak nangli ason athak atum osomar bang an bang do dak toi na rong isi osomar bang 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 throksi nerkep do. An si do. Rong isi pen, he? Ne toidun-o det bang dak school pura re pulo. Meme pulo ke helo supply atlo. Ama dak toidun hai bang udah. Toidun hai bang udah lo. Bang bang ano dak? Ha, non inut ba. Neli theklong longle lahai ta. Bai ta lahai asarpimar atum ta lo, arju tame, an pi ko pine. Aha, theklongle neli. Tisso master, ha, Yan Longka. Uniform hoi keron ma? Uniform ta la non la corona ta so ke bon pen na aphi-an ke theklonglelo. Pining ron re, pinang le. Hai, hai, ron re. West Karbi Anglong District Socheng Constituency arlo penang an along lothan bang ahok ave, non anta school adap isi ta avelang. Pherangke abitung atum kahumri dam ahut hadak rong arat atum pen nangkapachinidun ateng ke Langsomepi Assamese LP School adap porphai sirkep ra achitim apor anta school ingpuponpelang. Langsomepi English LP School Terang arong abang ke thanbang Patorsing Dera amethang ke chevangvepinlang, ningkan kangthim kangthim ta alar si ketoi. Rong asor pen kethan ateng ke ningkan kethom phli bak dolo, amethang Patorsing Dera school ahem chedamde. Langlongdang Kro English LP School along abang ke thanbang do voiphit setame osomar inut ta ave. Birta karjulong ateng ke pherangke atum kevang pu abirta pensi thanbang inutvet inghongkok pusi chinidam. Rong asor pen kethan ateng ke thanbang kevang ahok ave. Rong a-osomar atum thekvangve, amen anta chetok thekvangve pusi than. Langteng LP School along abang ke Assam angkangpi along school ingpu-et apor ahut ta thanbang Bhim Tisso school dapnivetlang kedo puta rong asor pen than. Langlongdang LP School Samar along abang ke pini arni anta school ahem inghapcheklang, thanbang Dhonsing Inghi school kangpuji alam amatsi avepinlang. Pining 2021 aningkan ke aphrang corona ave ako iruivetlang school kedo pusi hadak arat pen than. Amphu pu. Akur ke? Kropi. Anke nang class ko-an lo? Class 3. Ante la non lockdown bondet pen school dolo ma ave? Ave. Ave dei. Sir vangvepinlang ma? Vangve. Anke doverve? Doverve. Ante non la lockdown ne la kepon kira pen nang school khuli lepinlang ma? Khuli le la. Bephoi ta vangve la. Nangtum a-class abang ko-an lo? Class 3. Nangdun bang akong o le. House ma tung. Kenapa nang school dun ke? Class ko-an lo? Pini ke school do ma ave? Ave. Sir vangvedet ma? Pi pulo sir vang nangne ma pu? School. Dak nangli ke dak school a-master iklo ma? Oh, neli abang ke assistant ason lo he. Hala nelok kevang apor ave ahut pulote ne abang ta vangpo. Seta headmaster ave ke hala neli lok lo, Patorsing Dera. Alangli si headmaster lo. Ta neli abang ta daksi pu cherapdun bom lo. Nangli abang assistant lo he. Oh, assistant mane lapu halatum si hala nelok abang si mane pu adorma abang nangpipon bom lo he. Lason ajat ba. Mane official kali ko? Official kali. Mane dak SMC atum pensi nangli latum ma? Oh, latum lo, la SMC ta la Patorsing Dera masi a-secretary lo, lapen ke a-president ke Rubin Terang. Oke la, latum si nangliphan ta nangpek lo. Oh, lapulo, mane cherapdun noi, lapulo. Nangli ningkan an bak lo keklem ta? Neli chuning pensi cheng un la. Te nongnam kechiklo jon abang ke kelong koson non te nangli? Nongnam abang ke chiklo jon 3000. La ke government pen si nangpilo ma, ma? Government pen kali, ladak pen la headmaster si dorma nangthak ponpo. Kalang sir, single teacher dak. Nangli koson Ronghang pen men ma? Neli men ke Harsing Ronghang. Ante ladak TET teacher kaprek prek lapuson nangketoi do ma? TET teacher nangketoi do pusi pu seta neli ke dak chetong an delang block office along an vanglo pu. Lo kethan ke dak vangve pin lang ma lasi hala salary abang ke dak pen pon-e ponpin eso abang neli chinidunde la abang ke. Nangli school along kadokave enrollment ke bang ano, ano ma? Enrollment ke lake la midday meal along pen abang ke 14 vet. Midday meal lo lapen ke la ene uniform abang ta 14. Lana. Laso school along ke non jumit theklong ke bench desk abang kom kedamtang aningkan laso school aphan sorkar pen bench desk lapuson nangpali do ma? Bench desk abang lason ave sir. Mane halaso ahut abang la school grant aphan abang nangpilo, amatsi la 10,000 ningkan isi pen 10,000 aphan la school grant pilo, amat laso ahut abangsi, halaso ahut abang mesen amatsi repairing lo, amatsi la chuning pen laso COVID-19 laso amatsi school amukha abang avedetlo. Chiklo jon throk nerkep avedetlo, amatsi pupu rong adak lo, amatsi ladak pupu pen kedam atum arve chotibin kadokave lasonpo, amatsi lahai bench abang ta hingno-et. Mar dak toidun ma? Toi, toidun. Bang an toidun? Banghini. Banghini. Class ko-an an lo? KG 1. KG 1. Komantu pen school khuli ke? School khuli, non dak dom an nisi lang bo. Dolang bo. Dak nisi dolang. Dak nisi dolang. Master ke ante la kedamtang an ke vangver ma? Vangver ave. Vangver ave. Chiklo jon pen patai hini, patai kethom. Sonsi nang le. Teacher amen ya sono dak ke? Kodak? Dak lo than bang amen. Master ke man? Dak Bihin Tisso. Bihin Tisso. Dera vangve laso school lo? Kan phli pho dolo lake ho. Kan phli pho vang an dolo. Alar do ma? Alar ke a-ongso abang si ta Rongpi. Ale vang PIPU ke vang ma vang si vang. Na la vangve pinlo. Dover ma dak? Ave. Ave. Than bang ma la dak? Dera master. Dera master. Amen ke? Harpur Singh bo. Ningkan an bak dolo vangve? Ningkan thom bak dolo kedo. Lo kacharlidun thek, LP school kedun thek osomar nangli ne pu batha phrui phrui pen don kan, bang an bak osomar do-i dak? School osomar he? Oi, mane kedun thek la nursery to class 5 an LP kedun thek-i osomar la sar bangkethom pen osomar bang an bak do-i? La sar bangkethom pen high school asomar abang ke pu ini hisap det ke bang ingkoi bak, ingkoi ra pho bak dokok ta he. Sitame alam abang ke ala school matang ho kedar masi Hamren pidun elo, ajahak atum abang ke, ajahak atum abang ke dak bilo. Thek atum theklo, thekthe atum thekdetlo he. Oi, oi. Hala abang ke pusi mane la high school ho kedar masi rong along abang ke lason pidundedetlo. Ante ke dak ketoidunde ke? Ladak abang ke asar abang ta isi alam vangvedet titi pong ke osomar abang heno-et. Mane ke master ke? Master ke hi master nangparpan. Amen ke? Amen ke neli Dhoni Inghi pu meyong ho. Dhonsing Inghi pu ba. Dhonsing Inghi di. Non la non kebon ingkirdet, lockdown det pen non school nahok ta ingpu thailo, laso school det pen ta school ingpulo ma? Ingpu pelang sir. Pini an ya class 2 ave pen. Ave pen la. Ante la ibon bi aphrang along ningkan kecheng admission endet pen ke class dover ma? Chithi rui bak do, mare bon chek lo sir. La pining bong ke chithi rui vet la he class do. Lapen do depin lang ma? Do depin la. Ante la exam ahoi pagede ke nangpi ma? Exam ke hala dak secretary aphansi papito ni phli ni pine pepilo. Oh, master vangve. Master vangve. Timung Arong asor. Bangso school nangli la lo kethan master atum a-ot adur kedo kedam lapen lo kethan ko-an ahok, an ahok ave tangte kethek arno. Neli phrang kethan hai le neli Dalangteng Arong asor lo, Timung Habe lo neli ke. Ma lo kethan kethan the abang ke la jitu corona kebon pen pini arni an abang ke theklongledet asonsi mandetlo. Amat a president atum ta kopi pilo ne kachingki kachingvai thangta birta ave. School nanglitum anon theklonglo ka homai sayo. Hamren pen Mohen Rongpi, News Fast Karbi Anglong. Nang kaluksan dokoklo.